E faatalofa atu Tala Fou Ola Radio Samoa i lenei foi taeao, malo le soifua manuia, usi mai le faafofoga o tala o le Aso Lua. E 30 tausaga o le alii na sola ese mai le taavale leoleo i Taupo i le afiafi ananafi. O Sameer Derek Bauhajan e faapea o lea na momoli e le van a leoleo agai i le fale faamasino faaitumalo i Taupo pe tusa o le ta o le 6 i le afiafi ananafi. Fai mai ai leoleo anapō o lo o fautuaina tagata lautele e aua ne i faatalanoaina le alii o lo o sue, ma o ai foi o silafia se mea o i ai Sameer e faafesootai atu le ofisa i se taimi vave. E sola Sameer o lo o ia laeiina ofu vaelanu meamata lea e tufatufa mai le toese faatasi ma le vest hi-vis lanu moli. Gaoia mai le ato fualaau mai le helikopa o lo o feaveai ai gasegase tigaina i Otago. O le ato e faapea o lea na gaoia mai le helikopa a o tu ai i Taieri Airfield, ma o le helikopa foi lenei na faanatinati ai le mai tigaina i le falemai i Dunedin i le faaiuga o le vaiaso. O le ato o lo o sue o lo o i ai uma i totonu vailaau taua tele e moomia i taimi o mai tigaina. O vailaau foi i totonu o le ato lenei, afai e sesē ona sui, e ono lamatia ai le soifua ma ua fautuaina so o se tasi na te mauaina ia vave faafesootai le Ofisa o Leoleo i le 105. Ua amata tapuni le auala i Desert Road mo le 2 masina. Mai le Waka Kotahi, ua tapuni e faasolo galuega faaleleia faapea ma nisi o faaopoopoga i luga o le auala laupapa. O le faaopoopoga lenei i le auala laupapa i Mangatoetoenui lea e toe maua ai le isi umi e faapea e 50 tausaga e faatumau ai lona malosi. O le tapuni ai o Desert Road mo lea umi tele o lona uiga o le a faaaoga ai le State Highway 41, o le 47, State Highway 4 ma le State Highway 49, ae e le i toe foi mai i le State Highway 1 i Waiouru mo i latou e fai malaga mai Matu i Saute, ma o lona uiga o le a faaopoopo le isi 30 i le 40 minute. O le umi e 2 masina na amata faitau mai i le aso ananafi o se umi tele, ma afai ae sili atu, o le a paū lava lea i luga o le NZTA e tusa ma tala mai le Pule Sili a le Transport New Zealand i tala a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila. O le umi foi e afa itula faasolo atu i le 40 minute ua faatusaina e tusa lea ma le $150 tupe faaalu a le ave taavale. Maualalo laitiiti le suāvai a Aukilani i faatanoa vai peitai o lo o loma le taimi e alu ai i luga le faaaoga. O le masina o Tesema na faamauina ai le paū laitiiti o le suāvai i faatanoa vai e 85.2% ona o le faaitiitia o le timu paū. Peitai, e oo mai ananafi, ua fai mai le Pulega o le Suāvai a Aukilani le Watercare ua saofai nei i le 78.2%. Faamauina le tausaga e 2020 e oo atu i le 549 miliona lita i le aso le suāvai faaaoga le aai i taimi pisi. Sau ai ma le talosaga mai le Watercare i tagata Aukilani uma e le gata i aiga ae faapea pisinisi ia faasoasoa lelei le faaaogaina o le suāvai. Tigaina manuaga o le tagata Aukilani i Saute na ave i le falemai ananafi ona o lea na mau i lalo o le taavale. Ripotia o le tea o le 4 i le afiafi ananafi lea na maua ai i Massey Road i Magele. O le vaega o le Tinei Mu lea na fesoasoani e laveai mai le ua aafia mai lalo o le taavale na i ai. O lea ua faamanualia tigaina, o lea na faanatinati atu i le falemai i Middlemore. Ma tala mulimuli mai Iapani, tuufaatasia tala o le taeao ua toe faaleaogaina lapataiga o le tsunami mo Iapani. O lapataiga nei na mulimuli mai tua o le mafuie malosi e 6.6 lea na lulu ai Saute i sisifo o le atunuu. Leai ni ripoti o ni mea totino na faaleagaina ai, pau o lea, na vave ona faatonuina tagata nonofo tulata i le sami e agai ese. O Iapani o ia le tele ina tigaina i mafuie ona o lona tulaga o lo o nofo ai nei i le Ring of Fire, ma o le mafuie lata mai le tausaga talu ai, o lea na lulu i le masina o Aukuso. Faaiu atu ai tala a la Radio Samoa i lenei foi taeao, manuia lenei aso.